Уе зӕр хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Хъӕуон хӕдзарады зӕххытӕ ихӕй бахъахъхъӕнын уымӕн хъӕуы 414 ракетӕ 13 милуан сомӕй фылдӕр аргъӕн. Уавӕрыл ӕрдзырдтой аппаратон ӕмбырды цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый радзурдзыстӕм. Рӕстӕджы капсулӕ фидӕны фӕлтӕртӕм фыстӕджытимӕ Дзӕуджыхъӕуы 240 азы бонмӕ кадджын мадзал ацыд Быгъуылты Дзӕуӕджы фӕзы. Архайдтой дзы скъоладзаутӕ, горӕты разамынд. Полилингвалон кълас тынг хорз у, фӕлӕ цалынмӕ бинонты иронау дзурын райдайӕм, уӕдмӕ нӕ ирон ӕвзагӕн раздахӕн нӕй. Ныр фондз азы Цӕгат Ирыстоны кусы полилингвалон ахуырады программӕ. Ӕвддӕс скъолайы ис сӕрмагонд кълӕстӕ. Сабитӕ дзы ахуыртӕ цӕуынц куыд иронау, афтӕ уырыссагау дӕр. Хатдзӕгты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ равдысты. Хъӕууон хӕдзарады зӕххытӕ ихӕй бахъахъхъӕнынӕн уӕлӕмхасӕн самал кӕнын хъӕуы 414 ракетӕйы 13 ӕмӕ милуан сомы аргъӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Дзуапдӕттӕг министр Къусраты Алан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй алы хъӕуӕн дӕр радих кӕнын хъӕуы фӕйнӕ 60 ракетӕйы. Сергей Меняйло бабар кодта иу хатт ма бӕрӕггӕнӕнтӕм ӕркӕсын ӕмӕ ихы ныхмӕ тохгӕнӕн службӕйы ивгъуыд азы куыстӕн хатдзӕгтӕ скӕнын. Ӕмбырды ма куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй фарӕстӕм майы Цӕгат Ирыстоны аварион службӕтӕ кусдзысты карздӕр фӕткмӕ гӕсгӕ. Сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, хъуамӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ма сӕвзӕра. Принять все меры по усилению работы всех служб. Организуйте работу так, с учетом того, что у нас будет ряд мероприятий проходить, в том числе и парад, вот, чтобы не было перебоев в транспортном обеспечении. Соберите еще раз всех перевозчиков, разберитесь с графиками движения или и маршрутами. Цӕгат Ирыстоны астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады физикон-математикон къабазы райрӕзты фарстатыл ӕрдзырдтой Сергей Меняйло ӕмӕ Мӕскуыйы физикон-математикон институты ректор Дмитрий Ливанов. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны разамонӕг республикӕмӕ ссыд Цӕгат Кавказы федералон зылды физикӕйы ахуыргӕнджыты съезды фӕлгӕты. Мадзал ацы бонты цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Фембӕлды ныхас цыд бӕлвырд наукӕтӕ амоныны ӕмӕ программӕты райрӕзтыл. Фембӕлды архайдта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Албегты Элла, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан. Сергей Меняйло бузныг загъта Дмитрий Ливановӕн Цӕгат Ирыстоны профилон къабӕзты рӕзтӕн иумӕйаг куыстмӕ цӕттӕдзинады фӕдыл. Сергей Меняйло ма фембӕлд авд сау гӕххӕтты кинонывы продюсер Сохъуырты Асланимӕ. Киноныв бацыд зынгонд Мӕскуыйаг ӕппӕтадӕмон фестивалы хыгъдмӕ. Ист ӕрцыд зынгонд ирон фыссӕг Булкъаты Михалы авд сау гӕххӕтты радзырдмӕ гӕсгӕ. 1942 аз ирон хӕххон хъӕу. Дыууӕ фсымӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ фыдмӕ хӕсты быдырӕй. Постхӕссӕг лӕппу хъуамӕ хъӕумӕ ӕрбахӕссы сау гӕххӕттытӕ, цы хъыг ӕрхӕссынц фыстӕджытӕ, уый уынгӕйӕ ӕфсымӕртӕ постхӕссӕджы ӕмбӕхсын кӕнынц фыстӕджытӕ хӕсты кӕронмӕ. Уыимӕ ма кинонывы бындуры ӕвӕрд ӕрцыд йӕ режиссер Колыты Анатолийы фыдыфыды истори. Киноныв истой Цӕгат Ирыстоны хъӕуты сӕйрагдӕр бынат та уыд Къӕмынтӕ. Киноныв ист ӕрцыд ирон ӕвзагыл прокаты, кино рацӕудзӕн Уӕлахизы бон фарӕстӕм майы. 240 азы размӕ ӕхсӕзӕм майы 1784 азы Екатерина Дыккӕгӕмы указмӕ гӕсгӕ ирон хъӕумӕ хӕстӕг бындур сӕвӕрдтой Дзӕуджыхъӕуы фидарӕн. Стыр нысаниуӕгимӕ боны кадӕн Быгъуылты Дзӕуӕджы фӕзы скъоладзаутӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеславимӕ сӕвӕрдтой рӕстӕджы капсулӕ. Фидӕны фӕлтӕртӕм фыстӕджытыл сӕ къухфыстытӕ сӕвӕрдтой горӕты скъолаты дыууын цыппар мин ахуырдзауы. Уымӕй уӕлдай ма нырыккон Дзӕуджыхъӕуы нывтӕ ӕмӕ фыссӕнгӕрзтӕ. Фидӕны фӕлтӕртӕм фӕстаг арвитыны хъӕппӕрис разынд иуӕндӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕм байгомӕй кӕндзысты 2084 азы. Как и мы, так и наши потомки знать нашу историю, наши традиции и что у нас было раньше. Это все должно быть у нас в памяти и передаваться из поколения в поколение. Вот сегодня событие, очень приятно было увидеть всех присутствующих, все школы, все и знакомые, и все было очень интересно. С днем рождения, дорогой Владикавказ! 240 лет в масштабе Вселенной – это небольшой срок, это маленькое такое временное событие, но сделано очень много за это время, вы прекрасно видите. И здесь собрались лучшие представители наших всех школ города Владикавказа. Я убежден в том, что благодаря вам, вашей будущей деятельности на благо нашего города и на благо нашей республики, он станет, наш город, любимый город, лучше, краше. Цӕгат Ирыстоны слестгӕнӕн ӕмӕ пъӕлицӕйы кълӕсты 90 ахуырдзау райстой кадеттӕм. Кадджын уавӕры скъоладзаутӕн ӕвдисӕндартӕ радта вице-премьер Томайты Ирбег мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ слестгӕнӕн комитеты разамындимӕ иумӕ. Ӕвзонг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ сӕрмагондӕй ард бахордтой Фыдыбӕстӕйӕн кад ӕмӕ радимӕ лӕггад кӕнын. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны скъолаты кадетон кълӕстӕ байгом кодтой ӕртӕ азы размӕ. Ныридӕгӕн сты 57, ахуыр дзы кӕны 1160 сывӕллоны. Томайты Ирбег раарфӕ кодта скъоладзаутӕн. Хочу вас поздравить от имени главы Республики Северная Осетия Алания Сергея Ивановича Меняйло с этим светлым праздником. Сегодня вы вступаете в ряды кадетов, и хочу вам пожелать от души, в первую очередь, здоровья, успехов в учебе, чтобы учились только на отлично и хорошо. В добрый путь, дорогие кадеты. Уарзон поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ, фӕрстытӕн дзуӕппытӕ, тесттӕ. Республикӕйы скъолаты полилингвалон кълӕсты ахуыртӕ цӕуынц мадӕлон ирон ӕвзагыл. Проект ӕххӕст кӕнын райдыдтой 2010 азы. Йӕ сӕйраг нысан у мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Полилингвалон кълӕстӕ ис республикӕйы 17 скъолайы. Алы аз дӕр полилингвалон ахуырад парахатдӕр кӕны, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст кӕд райдыдта, Ленинград ӕрхъула цас цыд, кӕй ном хаста горӕт хъӕбатыр Волгоград. Уый ма Сунжӕйы рацӕугӕ хъайтарты цардвӕндаг. Ацы историон цаутӕн снысан кодтой сӕрмагонд гом урок. Цыппӕрӕм къласы ахуырдзаутӕ цымыдисӕй хъуыстой ахуыргӕнӕгмӕ, куыстой хӕслӕвӕрдтыл, дзырдтой хӕсты тыххӕй ӕмдзӕвгӕтӕ. Фӕрстытӕн лӕвӕрдтой дзуӕппытӕ, сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ иронау. Кълас у полилингвалон, Ахуыры фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ ӕппӕт предметтӕй дӕр уроктӕ цӕуынц мадӕлон ӕвзагыл. Сывӕллӕттӕ зонынц иронау хорз, кӕм зын сын кӕм вӕййы, уым скӕнӕм тӕлмац дӕр, цӕмӕй хуыздӕр ӕмбарой. Никӕмӕн у сусӕггаг уый, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ ӕртӕккӕ дзурынц уырыссагау, ӕмӕ бирӕ ирон ныхӕстӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц. Ӕмӕ уый тыххӕй, цӕмӕй математикӕйыл бамбарой хынцинаг, уый тыххӕй арӕхмӕ фӕхъӕуы тӕлмац кӕнын. Ӕмӕ уӕд фӕрӕвдздӕр вӕййынц. Хорз зонынц иронау, фӕлӕ уӕддӕр цыдӕр ныхӕстӕ нӕ зонынц. Мӕ атӕлмац кӕнын. Гом урочы ирон ӕвзаджы рӕзты центры специалисттӕ аргъ кӕнынц, ахуыртӕ куыд арӕзт сты, уымӕн, сывӕллӕттӕ куыд арӕхсынц иронау дзурынмӕ, уыимӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ цавӕр ӕмвӕзадыл ис полилингвалон системӕ скъолайы, уымӕн. Эксперттӕ йын бӕрӕг кӕнынц йӕ сӕйраг нысан. Алчидӕр ӕй зоны, Сывӕллон райдайӕн скъоламӕ куы бацӕуы ӕмӕ йӕм фыццаг хатт йӕ фыццаг ахуыргӕнӕг цӕуылдӕриддӕр сахуыр кӕны, йой цард-цӕрӕнбонты йемӕ баззайы. Ӕмӕ йомӕ гӕсгӕ полилингвалон ахуырад йой тыххӕй у пайда, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг ма рох кӕной. Нӕртон дзырдтӕн сӕ фӕлмӕндӕр у мад, цӕуы йӕ армӕй адӕмы бӕркад. Адӕмон поэттӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, ирон кӕфтытӕ, зарджытӕ ӕмӕ равдыстытӕ. Фӕсивӕд сӕ курдиат не вгъау кӕнынц. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын аргъ кӕнынц къамисы уӕнгтӕ. Ацы мадзал у семинары дыккаг хай. Снысан ӕй кодтой ирон ӕвзаджы бонмӕ. Разыйӕ баззадысты канд педагогтӕ ӕмӕ эксперттӕ нӕ, фӕлӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр. Мах нӕхи цӕттӕ кодтам ацы концертмӕ дыууӕ къуырийы ӕмӕ мӕнӕн тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ парахат кӕнын у ирон ӕвзаджы рӕзты центры сӕйраг нысан. Архайд цӕуы къӕпхӕнгай, фӕлӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Центры сӕйрагдӕр куыст у уый, цӕмӕй ирон ӕвзаг рӕза, цӕмӕй ирон ӕвзаг ныййарджытӕй ма рох кӕна, цӕмӕй ирон ӕвзагыл ныййарджытӕ хӕдзары сӕ сывӕллӕттӕм дзурой, цӕмӕй ирон ӕвзаг абон цы уавӕры и, нӕ уыцы уавӕрӕй бӕрзонддӕр схиза ӕмӕ йӕ рӕсугъддзинад, йӕ аив зӕлтӕ зӕлой Ирыстоны ӕппӕты фыццаг, стӕй уӕд дарддӕр дӕр нӕ сывӕллӕттӕ кӕдӕм ацӕуынц, уым дӕр сӕ ирон ӕгъдау чи у, нӕ, уый сӕхимӕ куыд уа, ууыл архайӕм. Сывӕллӕттӕ райдиан кълӕсты цы зонындзинӕдтӕ райсой, уыдон сын фидӕны ахуырады уыдзысты бындур, зӕгъынц эксперттӕ. Полилингвалон модельмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнынц ӕвддӕс скъолайы. Ирон ӕвзаджы рӕзты центры специалисттӕ ахӕм семинартӕ аразынц ӕппынӕдзух. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Гӕджиты Георгий, Ирыстон хабӕрттӕ. Хъӕбатыр ӕмӕ ныфсхаст ацы миниуджыты ӕвдисӕн у ӕфсӕддон Годжысаты Сослан. Сӕрмагонд хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕфсӕддоныл схӕцыд рӕмудзӕн ӕрмӕг. Уый аххосӕй баззад ӕнӕкъахӕй, фӕлӕ уыцы зындзинӕдтӕ Сосланы хъару ӕмӕ ныфс нӕ састой. Ссардта тыхтӕ дарддӕр цӕрынмӕ, йӕхицӕн фидӕнмӕ нысӕнттӕ ӕвӕры. Ӕрыгон хъайтаримӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Мӕнӕ ацы къам фыдбылызӕй дӕс минуты раздӕр ист ӕрцыд. Годжысаты Сосланыл срӕмыгъта мина. Уыцы райсом йӕ ӕртӕ ӕфсӕддон хӕларимӕ куыд ӕрвылбон, афтӕ лӕууыд пункты. Сӕ зӕрдӕйы ахаст уыд рог ӕмӕ хъӕлдзӕг. Иумӕйагӕй сӕ къам сисын дӕр уымӕн сфӕнд кодтой. Йӕ мадмӕ ма хъусынгӕнинаг дӕр арвыста. Запорожьейы областы сабыр у, дӕ зӕрдӕ ма хсайӕд. Ӕмӕ мӕнӕ цӕстыфӕныкъуылдмӕ йӕ цард цӕхгӕр фӕивта. Уыцы минутты ӕнкъарӕнтӕ ӕфсӕддон хорз хъуыды кӕны. Уыны, йӕ къах уӕрагӕй дӕлӕмӕ йӕ уӕлӕ нал ис, фӕлӕ йӕ уӕддӕр цыма ӕмбӕрста, афтӕ. Йӕ ӕфсӕддон хӕлӕрттӕ сармадзаны схъиуӕггӕгтӕй фӕцӕфтӕ сты. Ахӕм уавӕры дӕр Сослан йӕхиуыл нӕ, фӕлӕ йӕ ӕмбӕлттыл хъуыды кодта. Ацы уӕззау цауты тыххӕй дыууын ӕхсӕзаздзыд лӕппу ӕнӕ ӕнкъарӕнтӕй дзуры. Уыдон баззадысты тохы быдыры. Фыдбылызы бынатӕй йӕ ӕдас ранмӕ аластой. Йӕ къах ын гуцъулайӕ сбастой. Фӕстӕдӕр куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыцы бынаты дыууӕрдыгӕй дӕр ноджы уыд минӕтӕ. То есть, если бы меня чуть-чуть левее или чуть правее как-то отбросило, я мог бы сдетонировать еще одну. Они, естественно, начали меня перевязывать, и рядом со мной лежал сослуживец и как-то подбадривал меня. Я заметил то, что у него окровавленная рука. Я начинаю лезть в свою аптечку, тут на фотографии видна аптечка. И я ее только открываю, хочу достать жгут, и пацаны, которые перевязывали мне ноги, они меня успокоили, сказали, что лежи спокойно, никому ничего не надо, мы, говорит, сделаем сами. Цӕфы фӕстӕ йын йӕ рахиз къах уӕрагӕй дӕлӕмӕ алыг кодтой, йӕ галиу зӕнджы хӕцъӕфтӕ фескъуыдысты. Кӕд ныртӕккӕ Сослан дыккаг къӕпхӕны инвалид у, уӕддӕр батальон Сӕрмӕты рӕстӕджытӕ арӕх ӕрхъуыды кӕны. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕг цӕфтӕ райста 2012 азы декабры. Мобилизацигонд та ӕрцыд октябры. Ӕртӕ операцийы фӕстӕ кӕд йе нӕниздзинад фӕцудыдта, уӕддӕр ӕрыгон нӕлгоймаг фӕсмон кӕны ӕфсӕддон операцийы бынаты ахӕм гыццыл рӕстӕг кӕй фӕци, ууыл. Донмӕ цалдӕр километры дарддӕр куыд цыдысты, уый дӕр мидбылхудгӕ мысы. Ныртӕккӕ Сослан фӕсчъылдымы архайы лӕппутӕн баххуыс кӕныныл. Уыдоныл талисман, зӕгъгӕ, фӕсном хуымӕтӕджы нӕ сӕвӕрдтой. Они начали понимать, что я им приношу удачу. И мы стояли в магазине, и на меня смотрит мой сослуживец и говорит, ты, говорит, талисман. Ты, говорит, будешь нашим талисманом. Я, говорит, твой позывной. Все. И очень многие говорили, что да, на самом деле, находясь со мной, Удача им приходит. Сослан иунӕг фырт у, йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ фӕндыд бархионӕй ацӕуын, фӕлӕ йӕ йӕ ныййарджытӕ нӕ уагътой. Уӕд лӕппу хъӕддыхӕй загъта, мобилизацийы рӕстӕг ӕм куы фӕсидой, уӕд нал ныллӕудзӕн. Ӕцӕг ирон лӕппу йӕ зондахаст ӕмӕ йӕ ӕгъдауӕй дӕр. Куыддӕр ын-иу фадат фӕцис, афтӕ йӕ мадмӕ сдзырдта. Йӕ хъуыддӕгтӕ йын-иу бӕстон нӕ радзырдта, фӕлӕ йын-иу ныфсытӕ ӕвӕрдта. Ныййарӕг мады зӕрдӕ зонаг у фӕзӕгъынц, уымӕн йӕ хъуыдытӕ ӕппыныдзух йӕ хъӕбулимӕ баст уыдысты. Наверное, самое такое место в моем доме, где Господь Бог услышал мои молитвы. Я здесь читала молитву, молилась за всех деток. И он помог моему дитю. Ацы кадрты зыны Сослан ногӕй цӕуын куыд ахуыр кӕны, уый. Лӕппуйы йӕ къӕхтыл слӕууын кодтой академик Бурденкойы номыл нейрохирургийы медицинон иртасӕн центры. Мӕскуыйаг дохтыртӕ йын сцӕттӕ кодтой сӕрмагонд протез. Цӕфты фӕстӕ хъӕддых къахдзӕфтӕ нӕ кодта, тыхст хӕдтулгӕ куыд скъӕрдзӕн, ууыл. Сослан хӕдзармӕ ссыд ӕстӕсӕм майы ӕмӕ дыккаг бон машинӕйыл йӕ хъуыддӕгты фӕдыл йӕхӕдӕг ацыд. Я буквально, может, метров 500 проехал, и ну, у меня получалось. Я был такой счастливый. И потом я поехал в город. И вот с тех пор я ездил. И я же говорю, многие удивляются, как у меня получается. Отец хотел перекинуть педаль под левую ногу, но я ему сказал уже оставить, потому что я правой все уже чувствую. То есть у меня сами ощущения как-то помогают мне справляться вот с этим. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй алы ӕхсӕв акъоппы дӕ сӕрмӕ нӕмгуыты ӕхситт афтӕмӕй куы бадай, уӕд цардмӕ ӕндӕр хуызы кӕсын райдайдзынӕ. Мӕскуыйы лӕппу йӕ уарзон чызгӕн бинонтӕ скӕныны фӕдыл йӕ хъуыдытӕ раргом кодта. Дианӕ иу альбомы сӕмбырд кодта Сосланы къамтӕ сӕрмагонд операцийы бынатӕй, хуызистытӕй уӕлдай ма Сосланы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Снова загорается небо, свист разбудит солдат. Как тяжело этой ночью, в спешке бежит наш комбат. Солдаты, подъем по тревоге, не дадим проникнуть в очаг. Устоим до последней крови, дерни танкисты рычаг. Обстрел продолжался полночи, огонь не стихал до утра. Нӕ хъайтармӕ фидӕнмӕ бирӕ пълӕнттӕ ис, фӕнд кӕны бинонтӕ скӕнын. Ӕфсӕддоны фӕнды спорты хи бафӕлварын. Уый тыххӕй йӕ хъӕуы сӕрмагонд спортивон протез. Фарстайыл Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ фонды архайынц. Сослан ма скодта хи музыкалон студи. Ныртӕккӕ фыссы рэп. Йӕ фӕстаг зарӕг снысан кодта йӕ ӕфсӕддон хӕлӕрттӕн. Сосланӕй ныффыста ныккӕнды бадгӕйӕ. Уӕд лӕппутӕн дзырд радта, кӕй йӕ рауадздзӕн, уый. Ныр ацы зарӕг сси йӕ уарзондӕр, йӕ мысинӕгтӕ сты, йӕ ӕфсӕддон хӕлӕрттимӕ цы рӕстӕг ӕрвыста, уыдон. Я шел на войну, я учился стрелять. В Тарском друзья помогли устоять. Ждали все мы команды вперед на Украину. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Гаджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст Терчы былгӕрон «Дед и внук», зӕгъгӕ, скульптурон композицимӕ бӕстонӕй базилдзысты. Цалцӕг цӕудзӕн аивгӕнӕн куыстыты фӕлгӕты. Ӕртӕ хайӕ арӕзт скульптурӕйы автор у Ирыстоны зынгонд скульптор Дзыбойты Михал. Автор йӕ фыццаг композици равдыста зӕронд лӕджы йӕ хъӕбулы хъӕбулӕн хъӕдӕй авдӕн кӕнгӕйӕ. Дыккаг скульптурӕйы ӕвдыст цӕуы зӕронд лӕг йӕ кӕстӕрӕн Нарты кадджытӕ кӕсгӕйӕ. Ӕртыккаг композицийы сюжет та у зӕронд лӕг ӕмӕ йӕ фырты фырт сӕ тыхтӕ ерысы барынц. Фыццаг дыууӕ хайы макетты хуызы сты музейы, ӕртыккаг та 1987 азӕй нырмӕ у Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы фидауц. Ныртӕккӕ скульптурӕ ис йӕ автор Дзыбойты Михалы ӕрмадзы. Уый йӕм хъуамӕ ӕркӕса ӕмӕ сбӕлвырд кӕна, цы куыст бакӕнын хъӕуы, уый. Базилдзысты ма композицийы бындурмӕ дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ куы саразой, уӕд скульптурӕ фӕстӕмӕ сӕвӕрдзысты парчы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Терчы былгӕрон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ Цӕнгӕт хиды цур ӕххӕстгонд цӕуынц горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны национ проекты федералон программӕйы фӕлгӕты. Ӕвдӕм майы дыууын сахаты ӕмӕ 40 минутыл телеканал «Культурӕ-йы уыдзӕн документалон киноныв «Сандро от Кадгарона до Ималы» премьерӕ. Кинонывы дзырд цӕуы хъӕдгӕройнаг лӕппуйы фидар удыхъӕды тыххӕй. Егъау бӕстӕйы хъӕутӕй иуы минӕвар, италиаг ныхмӕлӕуды дыууӕ хатты хъӕбатыр Гиоты Алыксандр. Уыцы цауты архайджыты тыххӕй бирӕ кинонывтӕ систой, куыд документалон, афтӕ аивадонтӕ дӕр. Фӕлӕ Сандройы тыххӕй ӕрмӕг ссарӕн нӕй, кӕд йе сгуыхтдзинӕдтӕ егъау сты, уӕддӕр. Гиоты Алыксандрӕн стыр аргъ скодтой йӕ фыдыбӕстӕйы. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.